Kuv tsis quav ntsej ib yam dab tsi li, thiab kuv tsis noog tej yam rau qee leej, thiab kuv tsis chuav leej twg nuj nqis, tsis hais cov xib fwb thawj coj lossis lwm tus. Kuv tsis quav ntsej ib yam dab tsi li, vim kuv yeej tsis chuav leej twg nuj nqis, tab sis kuv chuav Tswv Yexus nuj nqis, tus uas nws them nws cov ntshav rau kuv. Kuv yog nws tus tub txib, yog li kuv thiaj li tsis quav ntsej hais tias leej twg yuav saib kuv zoo li cas. Txawm yog hais tias tom lub tshav dav hlau Bogota thaum uas kuv tab tom tuaj ntawd, muaj ib tug poj niam los ntawm kuv, Nyob zoo xib fwb Hugh. Ces nws txawm mus rau tom ib lub khw muag khoom, ces nws txawm yuav qee yam, ces nws txawm khiav khiav los ntawm kuv, thiab muab tau ib qho khoom plig rau kuv. Ces kuv txawm txais thiab hais tias, Nov yog dab tsi? Nov yog khoom plig uas muab rau koj. Ces kuv hais tias, Au, ua tsaug. Ces nws txawm tias, Yog li ntawd koj thov Vajtswv pab kuv puas tau? Tab sis kuv tsis thov Vajtswv rau nws. Txawm hais tias lawv yuav muab dab tsi rau kuv los xij, tab sis lawv yuav tsis tuaj yeem khoob tau kuv. Thiab kuv tsuas ua tej yam uas tus Tswv hais kom kuv ua xwb. Niaj hnub nim no muaj ntau tus uas lawv ua txhua yam lawv ua tau, thiab tib neeg lawv ua tej yam uas lawv xav ua. Ib yam li peb tab tom tham txog kev qhib tshawj, kuv yeej muaj peev xwm qhib tshawj hauv teb chaws Kaus Lim Qab Teb lossis txhua txhua lub teb chaws. Tam sim no kuv muaj peev xwm qhib tshawj hauv Kaus Lim Qab Teb. Kuv muaj peev xwm qhib tshawj hauv teb chaws Chile, Colombia, lossis hauv teb chaws Amelikas, teb chaws Yej Pooj, kuv yeej ua tau. Tiam sis kuv tsis ua tej no vim Vajtswv tsis tau hais lus rau kuv kom ua. Qhov uas tus Tswv hais lus rau kuv thiab nws sam hwm rau kuv, nws yog ib yam uas muaj nqis heev. Koj tsis tsim nyog ua tej yam uas ntxim li koj ua tau, thiab koj tsis tsim nyog ua tej yam uas koj xav ua nws. Koj yuav tsum ua tej yam uas Vajtswv sam hwm rau koj ua xwb. Kuv hnov tias muaj ib tug sau ntawv tuaj rau kuv tom Instagram mas nws npau taws heev, zoo ib yam li muaj 100 tus neeg tau khiav mus lawm, tus ntawd tau hais rau kuv. Kuv yeej tsis quav ntsej, vim tus Tswv tsis tau hais rau kuv tias kom kuv cia li mus ntawm lub sam thiaj rooj cob qhia. Tus Tswv tsis tau hais rau kuv tias kom cia li rau khau cia li kaw qhov rooj thiab mus rau tom lub sam thiaj rooj cob qhia tam sim no. Kuv tsuas mus li qhov tus Tswv tau hais rau kuv xwb. Nov nws yog ib tug yam ntxwv uas tseem ceeb heev rau cov thawj coj uas ua Vajtswv hauj lwm. Tsis txhob tig mus ntsia tib neeg, tiam sis yuav tsum ntsia ntsoov Vajtswv. Txawm hais tias cov tib neeg tab tom yuav khiav ntawm koj mus, nej puas paub hais tias nag hmo muaj txog li 2000 tus tib neeg, muaj txog li 1999 tus tib neeg tau khiav mus tas lawm vim kuv tsis tuaj. Tsuas tshuav ib tug lawm xwb thiaj li nyob txog 9 moo tsaus ntuj. Kuv yeej yuav tuaj thaum 9 moo tsaus ntuj ntawd txhawm rau tus ntawd. Kuv ntsib coob coob tus xib fwb kawg li hauv txhua txhua lub teb chaws. Muaj ntau tus ntseeg thiab muaj ntau tus xib fwb. Tiam sis kuv yeej ib txwm tsis tau siv cov lus qab zib hais rau cov xib fwb thawj coj ntawd li. Vim cov xib fwb no lawv yuav tsum ua ib tug tub yug yaj uas zoo. Nej puas paub hais tias kuv muaj ntau lub npe heev? Tiam sis kuv yeej tsis quav ntsej txawm hais tias tus Tswv yuav rho cov npe hauv kuv uas yog tub txib uas yog cev lus tawm ntawm kuv mus, vim tej npe no tsis yog tej uas kuv nrhiav. Tsuas yog tus Tswv nws tus kheej xwb twb txaus rau kuv heev lawm. Nws lub xub ntiag xwb twb txaus rau kuv lawm. Es nej tseem yuav ntshaw dab tsi ntxiv thiab? Vajtswv tab tom sim nej lub siab. Kuv muaj peev xwm hais tawm plaws txog txhua yam uas tus Tswv tau hais rau kuv. Yog li ntawd kuv thiaj siv cov lus nchav heev rau cov xwb fwb, vim hais tias niaj hnub nim no lawv tsis yog cov tub yug yaj uas zoo li. Cov xwb fwb no lawv tab tom nrhiav txoj hau kev yuav ua kom lawv lub tshawj huaj vam ntawm sab nqaij tawv xwb. Cov xwb fwb no lawv tab tom nrhiav qhov yuav ua kom tau neeg coob coob, tiam sis lawv tsis ua kom cov neeg coob coob ntawd los lees txim. Cov xwb fwb no lawv tsuas nrhiav txoj hau kev kom ua kom tau cov nyiaj uas lawv tso tshawj kom nkag los rau lawv lub hnab ris xwb. Cov xwb fwb no lawv tab tom nrhiav qhov hais tias yuav ua li cas kom lawv lub tshawj huaj vam ntawm sab nqaij tawv kom lawv tau txais kev fwm, kom ua rau lawv nrov suab nrov npe. Cov xwb fwb no lawv siv cov lus qab qab zib los hais kom lawv tau cov nyiaj uas tib neeg tuaj tso hauv tshawj. Tiam sis thaum txog hnub txiav txim ntawd, txhua yam no yuav raug txiav txim. Nej puas paub hais tias lub meej mom xwb fwb no yog ib lub meej mom uas txaus ntshai heev? Nej yuav raug coj los sawv ntawm lub rooj txiav txim uas yog ntawm tus Tswv hauv ntej. Tus Tswv yuav hais tias, koj tau ua dab tsi rau kuv tus yaj? Koj tau ua dab tsi rau kuv pab yaj? Hauv 1 Kauleethaus tshooj 3 nqe 13 hais tias, thaum hnub uas txiav txim ntawd koj txhua tes hauj lwm yuav raug sim los ntawm hluav taws. Thiab lub sij hawm ntawd leej twg yuav tiv tau cov hluav taws ntawd? Kuv tab tom qhia rau nej txog tus Tswv hnub txiav txim. Tam sim no yuav muaj coob tus yuav tawm tsam cov lus kuv tab tom hais no. Tiam sis thaum hnub txiav txim ntawd, yuav muaj coob tus xwb fwb nyob rau hauv ntuj tawg. Tus Tswv hais tias, kuv tsis paub nej, khiav ntawm kuv mus. Hnub no lawv yeej tsis yog cov tub yug yaj uas zoo kiag li. Puas muaj leej twg uas mob siab rau Vajtswv pab yaj? Thaum uas 99 tus tseem nyob no tiam sis yog ib tug ploj lawm, nej puas mus nrhiav? Muaj qee leej mas lawv siv zog tu pab yaj kawg li. Qee leej uas muaj lub siab zoo li Leej Txiv Vajtswv, txhawb, hlub, thiab kuj siv zog cob qhia pab yaj. Pawg ntseeg tsis yog kev lag luam. Kev ua Vajtswv hauj lwm tsis yog lag luam. Kev ua Vajtswv hauj lwm tsis yog ib lub sam thiaj los nrhiav kev vam meej, tab sis nws yog ib lub sam thiaj rau kev teev tiam Vajtswv. Nws tsis yog ib qho uas los nthuav dav koj tus kheej. Yog koj xav tau suab npe, kav tsij khiav mus ua tub hu nkauj thiab mus ua movie ntshe yuav zoo dua, lossis mus ua nom ua tswv. Yog koj xav muaj nyiaj, kav tsij khiav mus ua lag luam, koj thiaj li yuav tsis muaj feem rau hauv pawg ntseeg. Qhov uas kuv hais tau li no, vim hais tias kuv yeej tsis ntshaw kom nej txaus siab rau kuv. Tus Tswv twb muab qhov uas txaus siab ntawd los rau kuv lawm. Tej uas kuv muaj twb txaus rau kuv kawg li lawm. Kuv tsis xav tau dab tsi ntxiv lawm. Tus Tswv twb txaus rau kuv kawg lawm. Nws lub xub ntiag xwb twb txaus rau kuv kawg lawm. Kuv tsis ntshaw kom nej txaus siab rau kuv. Twb vim yog li ntawd kuv thiaj li hais tej lus uas tus Tswv tau hais rau nej yam uas tsis ntshai li. Tus Tswv tab tom nrhiav cov tub yug yaj uas zoo, tus uas muaj lub plawv zoo li leej txiv, tus uas txawm ib tug yaj xwb los nws siv zog saib xyuas, tus uas siv zog tu cov yaj, qhuab ntuas cov yaj, kho cov yaj qhov mob, thiab txhawb lawv thiab hlub lawv thiab nplij lawv lub siab. Yog li ntawd no yog Vajtswv cov lus uas kuv yuav tsum tau hais rau nej rau hnub no. Kuv ntseeg tias cov lus no yuav txhawb tau nej thiab yuav pab nej kom nej tiv tau cov hluav taws ntawm kev txiav txim. Thov tus Tswv foom koob hmoov rau nej lub plawv nrog cov lus no. Vajtswv foom koob hmoov rau nej.